Tere päevast, kallid kooliõpilased siin Kadriorus ja igal pool mujal üle Eestimaa. Tänase tunni teema on meil Eesti 25 aasta pärast. Ja ma räägin kolmel alateemal. Töö, haridus ja eesti keel. Alustame tööst. Ma arvan, et teie kõik, kes te lähete varsti edasi õppima, omandama elukutset ülikooli või mõnda teise kooli, et teil on kõigil selles mõttes vedanud, et te kindlasti läbite haridust andvaid asutusi terve oma elu jooksul palju sagedamine ja palju rohkem kui võib-olla teie vanematel või näiteks minu põlvkonnal on olnud võimalik seda teha. Sest üha vähemaks jääb neid elukutseid, mida saab kord ära õpituna teha 10 aastat, 15 aastat, 20 aastat. Võrdleme näiteks 20. Sajandi elu. 20. Sajandil läks täiesti moest ära põhiliselt kaks leiutist. Üks nendest oli petrooleumilamp ja teine oli hobuvanker. Ja vaatame nüüd teie tänast igapäevast elu. See mobiiltelefon, mille mina näiteks sain 90. Keskel, tema toimetas NMT võrgus ja ta oli üsna suur. See telefon, mis oli teie esimene telefon, mille te algklassi lapsena pihku võtsite ja oma MLS-il helistasite, see on tänaseks kiviaegne. Ja täitsa kindel on, et see telefon, mis on täna teie taskus, see on 5 aasta pärast täpselt samamoodi hirmus naljakas ja armas mälestus ajaloost. Kui me vaatame, kui kiiresti maailm on hakanud meie ümber muutuma, siis on ju vähe tõenäoline, et ühe õppimisega saabki pensionini välja. Või et me saame ette kujutada, et inimese elukaar ongi selline, et kool, haridustee, siis 30-40 aastat tööd ühes riigis, võib-olla isegi ühes asutuses, nagu paljudel meil on vanavanematel, eks ole olnud. Sellist asja kindlasti teie elus ei tule. Ja teate, mis ma arvan, see on väga tore. Ma arvan, et tänapäevane töö teeb inimese tegelikult tõepoolest vabaks või annab vabaks. Et see tehnoloogiline areng on suur vabastaja ja suur võrdsustaja ühiskonnas. Võtame ühe näite. Noor ema, kellel on väikesed lapsed, ta ei saanud tööl käia vanasti. Sellepärast, et tööd tuli teha ühes kindlas kohas 9-5. Aga tänapäeval väga paljud noored emad teevad rahulikult oma tööd edasi. Eks ole? Sa saad oma tööd teha öösiti, sa saad oma tööd teha interneti vahendusel lapse kõrvalt, kui laps magab. See tundub täitsa loomulik, eks ole? Nüüd selle asjaga on see väike probleem, et meie ühiskond peab ju ka selleks ümber korralduma, et niimoodi töötavaid inimesi ühiskonnana toetada ja aidata. Kuidas me seda tegema peaksime? Täna me tahame, et inimene käiks tööl, et tal oleks kindel tööleping ja et ta puhkab teatud arvu nädalaid, nii nagu tööseadusandus ette näeb aastast ja töötab eeldatavasti siis ühes riigis, kas meil siin Eestis või mõnes teises Euroopa riigis ja siis vastavalt see riik annab talle sotsiaalsed garantiid, koolitab tema lapsi, ravib teda. Et see kõik on seotud inimese töötamisega ettevõttes. Või ka üksikult, aga siiski mingisugusel suhteliselt stabiilsel moel. Järelikult teie, kui te suureks saate, peate välja mõtlema, kuidas nüüd kohaneda sellega, et võib-olla hommikul tahate te pisut töötada Austraalias, siis lõunaks tulete oma tööasjade ajamisega Inglismaale, õhtuks Itaaliasse. Suve ajal teete te seda kõike muidugi siit meie ilusast rohelisest Eestist, istudes kuulates ööbikud kuskil kase all, eks ole, Tallinnast kaugel, ma eeldan, kusagil maakohas. Aga talve ajal meeldib teile seda teha Vahemere ääres. Oletame, et keegi teist tahab saada piirivalvuriks. Tulevikus ei ole ühtegi põhjust, miks peaks valvama näiteks ühe riigi piiri ainult korraga. Vabalt võib istuda seal samas kusagil näiteks mõnel Kreeka saarel ja pidada elektroonilisi kanaleid pidi silma peal mitmete riikide piiridel. Juba täna tegelikult peavad meie tööandjad mõtlema selle peale, kuidas pakkuda inimesele seda paindlikku võimalust, sest vaadake, kui täna on täitsa võimalik näiteks jälgida mingeid tootmisseadmeid, no näiteks laoseadmeid, mis ütlevad, kas laos on temperatuurid ja niiskused õigel tasemel sooja mere äärest. Ja siis mõni teine tööandja, no näiteks riik nõuab, et te jälgiksite midagi, mida tehakse ka interneti vahendusel, aga tingimata ühest punktist, no näiteks Tallinnast, siis see, kes ei paku paindlikkust, jääb ju kaotajaks. Ja samamoodi
selline riik, kes ei saa aru, et inimeste töö on täiesti muutunud ja seda tehakse nüüd täitsa teist moodi, ei paku paindlikkust. Ei mõtle välja, kuidas inimesed ikkagi saaksid maksta makse, kui see ei käi kuidagi nii lihtsalt, et on kuupalk ja selle pealt makstakse siis maksud või et inimene on FIE ja ta maksab seda maksu. Kui välja ei mõtle, siis jäädakse ju lihtsalt ilma nendest inimestest, nende inimeste teenitud potentsiaalselt makstud maksudest, kes tahavad tööd teha teistmoodi. Sest et mina küll ei usu, et te hakkate tööd tegema vanamoodi lihtsalt sellepärast, et sotsiaalsed mudelid ei ole kohandunud. Kindlasti te hakkate ikka tegema uut moodi ja kindlasti tuleb teile palju häid mõtteid, kuidas seda teha niimoodi, et ka maksud saaksid makstud ja meie solidaarne ühiskond saaks edaspidigi toimida. Kuigi palju keerulisem on aru saada, mis on töö, sest töö võib olla ka reisiv YouTuber, eks ole. Teistpidi jällegi see uus töö pakub väga paljudele võimalusi, kellel enne ei olnudki võimalust. Mulle meeldib väga mõte sellest, et võibolla on kusagil keegi, kes on näiteks autist ja tale meeldib väga kududa, aga ta on nõus kuduma ainult punaseid sokke. Vanasti ta ei saanud sellega ära elada, sellepärast, et mitte üheski linnas maailmas tõenäoliselt ei ole nii palju punase sokki huvilisi, kui tema kliente vaja oleks. Ja teisest küljest ta ei ole ka väga hea suhtleja, ta ei oskagi inimestega näost näku väga hästi suhelda. Aga tänases maailmas tal probleemi ei ole, sest et ta saab oma punaseid sokke müüa läbi interneti ja miljardite inimeste hulgas ikka leidub neid, kes tahaksid punaseid sokke. Ja eriti kena on see, et ta ei peagi omama sotsiaalseid oskusi selleks, et minna laadale oma kaupa müüma, ta saab seda teha internetis. See on muidugi äärmuslik näide, aga see lihtsalt näitab, kuidas me kõik tulevikus oleme tööturul vabad. Väikeste lastega emad, puuetega inimesed, selles mõttes on tehnoloogia suur võrdsustaja. Ainus, mille te peate välja mõtlema, on see, et kuidas solidaarne ühiskond oma maksusüsteemiga suudab sellega kohaneda. Nii palju tööst. Haridus. Alustasin ju sellest, et ilmselgelt haridustee on tänapäeval mitte üks sirge, mis lõpeb nii 25. eluaasta paiku, vaid selline haruline puupige, kus kogu aeg saab edasi minna. Ja mõistlik on ilmselt ühe korra läbi teha see täistuudium, 3 aastat ja siis veel 2 aastat magistrini ja kui on tuju, siis ka doktorikraadini. Võibolla mitte kõik ühe korraga, aga siiski teha. Aga sellegi poolest peame me arvestama, et ilmselt tuleb meile No ma ei tea, kas kooli tagasi pöörduda sellepärast, et tõenäoliselt saab õppida ka interneti vahendusel. Elujooksul päris palju kordi võtta täiendavaid kursusi. Ka täna eksisteerib juba koole, kus ei nõuta eelnevat haridustaset ja mille lõpetajad on tööturul vägagi hinnatud. Üks selline tore kool on Prantsusmaal Pariis 42. See koosneb 21 tasandilisest arvutimängust. Alates 7. tasandi lõpetamisest on nende kooli õpilased tööturule teretulnud programmeerijatena. Sinna kooli astudes ei nõuta, et teil oleks keskkooli lõpudiplom. Selle lõpetamine ei anna teile ka mitte mingisugust muud garantiid kui seda, et see kool on teada, hea ja tuntud ja inimesed saavadki tööd. Ma arvan, et tuleviku haridussüsteemis on hästi palju sellist õppimist. Ja mulle tundub, et ka meie tavaline kool peab muutuma. Võibolla mõned teist tahavad saada õpetajaks. Kas tahab keegi saada õpetajaks? Ma loodan, et ikka tahab. Et siis ma arvan, et te peate sellega arvestama, et kuna tänapäeval on läbi tehnoloogia juba eelkooliealiste lastele hästi kätte saadav päris palju õpet. See võib olla piltõppe, see võib olla inglise keel, mis tuleb neile läbi YouTube'i põnevate multifilmide vaatamise. See võib olla matemaatika sellepärast, et nad on leidnud mõne toreda kodulehe, kus nad saavad probleemi ülesandeid lahendada. Ja ma arvan, et kui teie jõuate õpetajatega kooli, siis te märkate, et teil ei ole enam ühesugust esimist klassi või ühesugust teist või kolmandat või neljandat klassi. See on nii palju muutunud. Et tegelikult oleks vist vaja sellist koolisüsteemi, mis vaataks kooli tulevat last, mida ta oskab. Suur osa neist tõepoolest on juba omandanud ühe võõrkeele, tavaliselt inglise keele. Nad ei taha minna inglise keele tundi, kus küsitakse, et how are you ja õpitakse ütlema this is cat and this is dog. Nad hakkavad seal tunnis halvasti käituma, sest neil on igav. Ma arvan, et klassi mõiste võibolla hajub natuke. Võibolla peame me lapsed paigutama erinevates valdkondades, erinevatesse tasemerühmadesse, et nad saaksid õppida seda, mis on neile huvitav, sellel tasemel, mis on neile huvitav. Ja samal ajal ilmselt on meil kooli tulemas järjest rohkem lapsi, kelle sotsiaalsed oskused on erinevad.
sellest, mis meil olid kooli minnes, sest et nad on suhelnud teistmoodi eelkooli jaas. Isegi ka oma vanematega. Mõnikord on selle peale natuke kurb mõelda, aga kui see nagu nii toimub, siis me lihtsalt peame arvestama. Nendele lastele tuleb õpetada teistmoodi sotsiaalseid oskusi. Ja kui me juba räägime sellest, et võibolla ei saa käia esimeses, teises ja kolmandes ja neljandas klassis, vaid vastavalt oma tasemele erinevates gruppides, siis loomulikult, miks ei võiks mõned lapsed minna ka kuulama ülikooli kursusi, enne kui nad on saanud kätte keskkooli diplomi. Eriti, et ma arvan, et tõepoolest minna ei ole enam väga kuhugile vaja, et suur hulk õppimist edaspidi põhineb inimese võimel iseseisvalt omandada seda, mille keegi on üles riputanud. Teil kõigil tuleb sellega arvestada, et teie lapsed õpivad ilmselt palju iseseisvamalt. Ja keegi kuskil siis lihtsalt mõõdab, et nad on midagi omandanud ja mitte selleks tingimata, et panna hindeid või kuidagi arvustada, vaid pigem selleks, et pakkuda neile seda järgmist taset, mida nad võiksid omandada. Nii et ma arvan, et haridussüsteem on edaspidi järjest avatum kõigile ja järjest vähem limiteeritud selles, mida te parasjagu teha saate. Järjest vabam. See vastab enam ka tuleviku töö vajadustele. Aga me oleme eestlased. Meid on 1 miljon. Mulle meeldis alati, kui ma Tartu Ülikooli nõukogu esimees olin ja meile käidi teistest maailma ülikoolidest rääkimas, kuidas nemad on ülikooli reforminud, esitada lõpetuseks küsimus. Et nüüd kujutage ette, et te olete maailmas ainuke, vastavalt siis kas inglise või saksa või prantsuskeeles toimetav universitas. Kas te teeksite neid reforme, mida te tegite täpselt samamoodi? Kõik jäävad selle peale mõttesse ja ei suuda seda ette kujutada. Aga meil täpselt nii on. Meil on 1 universitas pluss veel mõned ülikoolid. Meid on 1 miljon. Meid on 1 miljon, millel on avatud vaba Euroopa tööturg. Üha selgem on, et me oleme ja hakkame kogu aeg olema hargmaine rahvas, kes tahab ka seda, et kõik kooliastmed, ka ülikool ja kõik muu on kättesaadav täisprogrammina internetist. Seda siin me saame paremini jääda eestlasteks. Meie kultuuriruum on juba täna kättesaadav internetist, meie meediaruum on juba täna kättesaadav internetist. Sellepärast mina ei pelga üldse, et eestlased kuidagi ära kaoksid. Kindlasti ei kao. Nad käivad ära, nad tulevad tagasi, aga nad on alati seotud Eestiga. Eesti on digitaalne ühiskond juba täna. Me saame hääletada, kus iganes me ka ei ole. Meil on lihtne hoida oma inimesed oma südames. Ja ma ütlen just nimelt oma südames. Bürokraatlik oleks öelda seotuna Eesti riigiga. Aga tegelikult me hoiame neid inimesi oma südames, kes on mujale läinud. Sellest ei ole midagi, küll nad tulevad tagasi, sest et vaadake, kliima soojeneb ja suur osa maakerast ei ole üldsegi nii tore elamise koht nagu siin Eestis. See on ilus maa ja see ei jää kunagi tühjaks. Me võime olla kindlad, et Eesti ei jää tühjaks. Aga meie ju tahame, et ta oleks täidetud Eesti kultuuri, Eesti keele ja meie komberuumiga. Ja see on väga meie enda kättes. Vaadake, suurtes riikides saavad inimesed loota, et kusagil keegi teine tegeleb keelehoiu, kultuurihoiu, muu sellisega. Aga meie ei saa. Eestikeelne oskussõnavara, kust see tuleb? Meil ei jätku iga 10 spetsialisti ja teadlase kõrvale, kes moodustavad ühe uurimisrühma ja teist sellist Eestis ei olegi selle teemaga tegelevat. Nende kõrvale meil ei jätku terminolooge. Meie igaüks ise, meil on see kohustus ja see vastutus teha sõnavara, mida me saame kasutada oma töörühma sees ja oma tudengitele rääkimaks sellest, mida me tahame neil õpetada, kui me juhtume ülikoolis õpetama. Kui me oleme teadlased, siis me peame vaatama selle järele, et meil oleksid oma eestikeelsed sõnad teie endi tehtud, nende teadlaste tehtud, kes selle erialaga tegelevad, millega te saate kohvinurgas eesti keeles rääkida oma teadusest, oma teaduslikest probleemidest. Ainult niimoodi saab eesti keel kesta teaduskeelena ja kultuurkeelena samamoodi. Ainult niimoodi, et me loeme hästi palju ja me kirjutame hästi palju. Sest et nüansirikas ja vaheldusrikas keel ei arene välja teisiti kui kohtudes paljude sõnadega ja seda on võimatu teha ilma palju lugemata. Ehk et kui meie inimesed tahavad arendada oma erialakeelt, siis eesti keel areneb. Kui meie inimesed tahavad lugeda eesti keeles, siis tekib neil lai sõnavara, mille pinnalt nad saavad keelega mängida ja luua uusi sõnu, sest keele areng tegelikult on mäng keelega. Mõtlemine sõnade olemusele, uute sõnade tegemine. Lapsed ju teevad kõik kogu aeg uusi sõnu, mitte keegi ei ole kooli jõudnud niimoodi, et ta ei oleks teinud paari sõna
kodus. Kindlasti võite oma vanemate käest küsida, kindlasti selliseid sõnu on. Ja niimoodi ongi meie keel ainult meie vastutus, aga selle eest meie kõikide vastutus. Ta on muidu ka väga tore. Suurte rahvaste esindajad, kes on ära õppinud eesti keele, või no mõne teise väikese keele ütlevad, et see on uskumatult tore tunne, et sul on salakeel. Et sa võid istuda rongis lähestikku ja rahulikult rääkida, sa ei pea muretsema, kas sinust saadakse aru. Ei saada enamjaolt. Muidugi vahel juhtub toredasti, et me kohtame teisi eestlasi mujal maailmas ja siis ka saadakse. Aga siiski väikese keele hulka kuulumine, see on omaette võlu. Siia tulevad inimesed, kes ootavad meid seda, et juba lasteaias, nende lastega mängides meie lapsed õpetavad neile selgeks eesti keele. Neil on ka põhjust seda loota, sest et me tahame, et inimesed, kes Eestis elavad, saaksid hakkama eesti keelega. Ka see on eesti keele kestmise alus, aga see on ka meie kohustus nende inimeste suhtes. Nad ei saa ju saada hakkama meie ühiskonnas, kui nad ei oska eesti keelt. Järelikult peab tulevikus iga 7-aastane minnes kooli kindlasti juba olema nii palju meie keele ja kultuuriruumi osa, et ta saab siin hakkama. Ja taas kord seda ei tee mitte keegi teine. Seda teeme meie lapsevanemad, seda teevad lapsed. Lapsed teevad seda ime ilusasti muide lasteaedades. Lihtsalt me peame seadma selle eesmärgiks, et kõikidel oleks võimalus ja et see võimalus oleks eesti keeles. Ja et see võimalus oleks eesti keeles ka nendel, kes on hoopiski läinud Eestist kaugel ära, et nad leiaksid selle eestikeelse kooli täisprogrammiga sealt samast internetist. Nagu nii õpime me üha rohkem onlainis. Miks siis mitte teha seda eesti keeles? Taas kord, eesti keel saab kaduda ainult siis, kui meie ei taha teda kasutada ja arendada. Meie igaüks, terve see miljon. Aga kui miljon inimest saab aru, et mitte keegi kõrvalt seda tegema ei hakka, et see on meie endi töö, siis ei juhtu eesti keelega ka järgmise 5000 aastaga. Siin kandis mitte midagi, rääkimata siis 25 aastast. Tänan kuulamast ja hea meelega vastan kõikide küsimustele. Aitäh! Minu nimi on Urmo ja mina olen tänase tunni siis tegelenud sellega, et internetist lugeda neid küsimusi, mis on presidendile esitatud. Ja samuti saab küsimusi esitada siit ruumist, nii et mõelge oma küsimustele, aga ma alustan mõnega, mis siis on tulnud õpilastelt, kes on üle Eesti sellele tunnile kaasa elanud. Ja panen esimeseks kahe õpilase küsimused kokku. Jõhvi gümnaasiumist Maria Chamjan küsib, et kes on teie arvates tõeline Eesti kodanik? Ja Järvi Kimst Martna põhikoolist, kelleta Eestis hakkama ei saa? Iga üks loeb, Eesti on täpselt nii väike, et tõepoolest iga üks loeb. Võimatu on öelda, kellet ta hakkama ei saa. Kõik on väga tähtsad ja see on väga tore. Meil ei ole hierarhilist ühiskonda, meie ühiskonnas on kõik võrdsed. Aga see tähendab, et me ootame ka kõikidelt päris suurt panustamist siin ühiskonnas. Absoluutselt kõikidelt. Ja Eesti kodanik on inimene, kellel on Eesti pass, kes oskab eesti keelt, armastab eesti kultuuri. Ja näitab seda ka välja meile, teistele. Selline on üks õige Eesti kodanik. Ja ma olen üsna kindel, et sellised Eesti kodanike leidub kõikides Eestima nurkades ja kõikides Eestima koolides väga-väga palju. Minu jaoks ei ole Eesti kodanik olemine kuidagi pidi seotud verega. See ei saagi olla sellepärast, et kui me vaatame inimeste genofondi, siis me jagame seda üle maailma ikkagi üsna ühtlaselt. Nii et Eesti kodanik on see, kes tahab olla Eesti kodanik ja passi järgi seda on. Jätkates veel mõne küsimusega internetist ja jälle panen kaks sarnast küsimust kokku. Rando Kalbus, Tallinna Laagna gümnaasiumi 9. klassist küsib, kuidas saab õpilaste stressi vähendada? Ja Robert, Muuga Laekvere kooli 6. klassist küsib, et mida teha, et põhikool ei asuks kodust nii kaugel? Kui ma olin Tartu Ülikooli nõukogus, siis me arutasime oma vahel, et tegelikult peaks põhikooli õpetajad suutma õpetada kas kõiki reaalaineid või kõiki humanitaaraineid ja niimoodi saaks pidada üsna armsaid pisikesi koole, võib-olla kõigest paari õpetajaga. Ja siis tuli Agu Soraisele, minu kolleegile ja tuntud advokaadile meelde, et tema just sellises pisikeses armsas koolis käiski. Ja see kool ei olnud üldse kusagil paksu metsa sees, see oli Helsingist 50 kilometri kaugusel. Nii et saab teha hästi pisikese kooli, aga tõenäoliselt peab seda tegema natuke teisiti, kui me praegu oleme harjunud koole üles ehitama. Ma arvan, et koolid ei pea kõik olema ühesugused, nad lihtsalt peavad kõik andma ühesugust head haridust. Mis su esimene küsimus oli? Esimene küsimus oli selle kohta, et kuidas vähendada koolist õpilaste stressi?
tähtis on märgata. Ma olen hästi palju rääkinud sellest, et kui te näete kurba koolikaaslast, eriti kui see on teist palju väiksem õpilane, siis minge ja küsige, mis on mure. Õpilased saavad ise väga palju ära teha, ka kiusamise vastu näiteks. Kui ikkagi kedagi pisikest last on kiusatud, siis on ju täitsa selge, et kui näiteks kuuenda klassi laps läheb teise klassi lapse juurde, ütleb, et ma olen sulle toeks. See on tohutu abi. See on palju suurem abi, kui saavad anda õpetajad ja selline suur sõber kindlasti aitab toime tulla sellel, keda on kiusatud. Aga tegelikult väheneb ju stress ka sellel, kes läks appi, sest me kõik teame, et head teha on tegelikult väga hea tunne. Loomulikult kehtib see ka teie enda vanuste klassikaaslaste kohta. Minge vahele, minge appi, minge küsige. Vahele, kui kiusatakse appi, kui keegi on juba mitu päeva kurb. Mitte miski muu seda stressi vähendada ja aita paremini kui sõbralik tähelepanu üksteise suhtes. Sõbraliku tähelepanuga saab vältida paljude probleemide teket, aga päris paljudest muredest saab ka tegelikult üle. Kiusamise kohta oligi tegelikult küsimusi veel, aga ma usun, et ka need said praegu vastatud. Aga lähen edasi ühe teise küsimusega, kus ka sõna mure on sees. Kadri Remmet Rakvere Reaalgümnaasiumist küsib, et väga eestipäraselt, mille pärast peaks Eesti riik järgmise 25 aasta jooksul kõige rohkem muretsema? Ma arvan, et vaadates meie viimast 25 aastat, siis kõigepealt me võime väga uhked olla selle üle, mida me selle ajaga oleme saavutanud. Meenutame, kui väikesed olid kas või meie sissetulekud, kui me võtame selle kõige objektiivsema, kõige lihtsama kriteeriumi. Päris paljud meist said Eesti krooni tulles umbes 25 eurot või dollarit palka tänases vääringus. Ja nüüd on keskmine palk üle 1200 euro. See on väga suur areng ja väga oluline. Aga muretsema peame me sellepärast, et esimese veerand sajandiga me oleme saanud oma majanduse päris heale järjele. Me oleme suutnud säilitada oma suurepärase ühtluskoolisüsteemi. Meil on ka päris head ülikoolid ja teadusasutused. Me oleme igatepidi arenenud riik, aga me oleme natuke maha jäänud sotsiaalküsimustega tegelemises. Ja inimeste turvatunne, käsitlegu see siis kas päästeameti valdkonda jäävaid asju või siis sotsiaalvaldkonda jäävaid asju, sellele peaksime me järgmine 10 aastat kindlasti, aga võib-olla kauemgi. Senikaua, kuni me tunneme, et me oleme siin ka järele arenenud hästi palju panustama. Et me tunneksime, et meie sotsiaaltöö on sama hästi arenenud kui meie majandus. Meie sotsiaaltöös on väga palju oskusi ja teadmisi, mida vabatahtlikud inimesed on juba saanud projektide abiga. Norra raha on väga palju kulutatud sellele. Meil on kogunenud hästi palju toredaid oskusi. Hästi oluline on, et me nüüd kasutaksime need ära oma ühiskonna nõrgemate toetamiseks igal pool Eestis. Minu jaoks on see järgmise kümnendi kõige suurem ülesanne. Võib-olla 10 aasta pärast see enam nii ei paista, aga täna tundub see niimoodi. Üks küsimus veel internetist ja siis läheksime vahel peal küsimuste juurde siit ruumist. 9. klassi õpilane Kertu küsib, et milliseid keeli peavad inimesed enim 25 aasta pärast kasutama ja õppima? Seda ei olegi nii lihtne öelda. Inglise keel, ma arvan, jääb päris pikaks ajaks ikkagi selliseks rahvastevahelise suhtlemise keeleks põhjusel, et see keel on oma struktuurilt lihtne ja põhjusel, et praegu kasvavad põlvkonnad, kes ju on 25 aasta pärast parimas tööeas, õpivad selle keele ära praktiliselt algklassideks. Et sellepärast ma arvan, et see on keel, millega saab läbi. Aga ainult ühe võõrkeelega ei saa vaadata erinevatesse kultuuridesse. Ja sellepärast on hästi oluline õppida neid keeli, nende rahvaste keeli, kelle kultuur teile mingil põhjusel tundub huvitav. Ja see juures ei maksa mõelda, mis on maailmas parasjagu trendikas ja milliseid keeli räägib väga palju inimesi. Ma arvan, et kellelegi võib olla väga rikastav õppida just nimelt mõnda väikest keelt, sellepärast, et see teeb teist väga erilise inimese maailmas, kui te suudate tõlkida otse, noh, näiteks eesti keelest leedu keelde. Vahendada Eesti inimesi ja leedu inimesi. Mina mõtleksin seda pigem nii. Ma ei mõtleks ainult, et kindlasti on vaja õppida inglise, Hiina, Hispaania, Portugali ja prantsuse keelt. Nüüd aga siis antke käega märku, kes tahab siin ruumis olijatest küsida ja saab enda kätte mikrofoni, niimoodi, et küsimust kuuleksid ka siis teised lapsed üle Eesti. Ütleme siia vahele, et meil on siin ruumis 6 koolist õpetajaid ja õpilasi ja need on need inimesed, kes on külalistunde hästi aktiivselt jälginud ja küsimuse esitamine läheb esimese ritta.
Tere, mina olen Mirel Vinnal Kohila gümnaasiumist ja minul on selline küsimus, et millised on teie soovitused keskharidust lõpetavale õpilasele, et ta oleks ka edukas 25 aasta pärast? Ma hakkaksin natuke isegi altpoolt peale kui keskkooli lõpetavatest õpilastest. Millegi pärast on maailmas niimoodi, inimese loomus on kuidagi selline, et reaalaineid on väga raske tagantjärele omandada ja sellepärast soovitan ma kõikidele, et senikaua kuni teil ei ole tõesti täiesti suurt veendumust, et teist peab saama keegi, kellel ei ole vaja oma elus matemaatikat, füüsikat ja keemiat. Ärge antke järele, isegi kui mõnikord on raske, õppige kindlasti neid aineid, sest täna me näeme, et meie tööturul on suur puudus inimestest, kes oskavad matemaatiliselt mõelda. See on väga tähtis ja ma ka usun, et täna ülikooli minnes, muide ka konkursid minu suureks kurvastuseks nendel reaalaladel on veel hetkel palju väiksemad kui mõnedel teistel erialadel, et julgeksin küll soovitada, et õppigem neid erialasid. Loomulikult on meil vaja ka kõiki nii-öelda sotsiaalseid aineid, meil on vaja psühholooge, meil on vaja filosoofe, meil on vaja kirjanike, meil on vaja näitlejaid. Aga kui teil ei ole väga selge, kes teist peaks saama, siis tasub võimalikult kaua õppida muuhulgas ka matemaatikat. Järgmine küsimus. Tere, olen Maria Türi põhikoolist ning meil tekis küsimus, et kas 25 aasta pärast väärtustatakse kultuuritöötajad rohkem kui praegu? Seda on raske öelda. Tegelikult, kui me vaatame näiteks Euroopas kultuuritoetamise mudeleid, siis selline põhjamaine mudel, kus ikkagi riikliku toetust on väga palju, nagu meil on kultuurkapital, see ongi omane ainult Skandinaavia maadele ja meile. Et kui me vaatame juba kas või Itaaliat, mis on tohutu suur kultuuririik, siis seal tegelikult sellist head, lihtsat mudelit kõigile tuntud, kõigile arusaadavad ja ligipääsetavad üleüldse ei ole. Samamoodi teistes Kesk-Euroopa ja Lõuna-Euroopa riikides, mis seal on levinud kunstimetseenlus. Ja kuna me näeme täna ka Eestis, et inimeste huvi panustada omaenda jõudu aega ja üha rohkem ka ressursse, sest üha rohkem on meil inimesi, kellel on ka raha, siis ma usun, et meie kultuur, meie kunst saab ka üha rohkem järjest toetuda sellele samale vabatahtlikule huvile, mis võib ennast väljendada vabalt ka rahas. Nii et ma arvan küll, et kindlasti väärtustatakse meile 25 aasta pärast kunsti ja kultuuri vastavalt meie ühiskonna jõukuse astmele. Tere, mina olen Anni Kärmik Rakvere Reaalgümnaasiumist ning millisena teie kujutate ette 25 aasta pärast klassiruumi, et kas õpetaja on ekraanil ning õpilased teevad nutiseadmes tööd kaasa või millised on üldse ametid, mille vajadus väheneb 25 aasta pärast? Ma arvan, et on küll ka selliseid klasse, kus parasjagu õpetajaid ei ole. Aga ma siiski ei usu, et see on valdav õpetamise viis. Ma olen üsna veendunud, et selleks, et aru saada, millisele arenguastmele teatud aines on lapsi jõudnud, siis jah, me saame teha arvutis lünktesti. Aga selleks, et näha, kuidas ta on inimesena arenenud, seda ei saa teisiti kui ikkagi vahetu kontaktiga. Ja nagu ma ka oma loengus ütlesin, siis jah, ühelt poolt me saame üha rohkem internetist, aga teiselt poolt vajavad seetõttu meie sotsiaalsed oskused, mis varem arenesid klassiruumis klassikaaslastega suheldes ja õpetajaga suheldes ja kodus vanematega suheldes kuidagi iseenesest, siis nüüd peame me nende oskustega eraldi tegelema. Ja nende oskustega kindlasti ei hakka meiega tegelema masin ikkagi, et ikkagi inimesed. Mina ei usu, et õpetajaid jääb ühiskonnas tulevikus oluliselt vähemaks. Kindlasti mitte. Ära kaduvad erialad on igavad tööd, ma nende pärast üldse ei nutaks. Mina olen Gerda-Maria Antonova, 7. K-klassist Tallinna Nõismäe ja Vene Lütseumist. Kellel on 25 aasta pärast Eestis hea elada? Headel ja hoolivatel inimestel, usun ma, on Eestis 25 aasta pärast hea elada. Nendel, kes märkavad teiste muresid ja saavad loota selle peale, et nende muresid samamoodi märgatakse. Koolis käinud inimestel on paratamatult ka alati natuke kergem oma eluga toime tulla, nii et need, kes on õppinud ja pidevalt kogu aeg õppivad, nendel on ka kindlasti 25 aasta pärast hea elada. Aga ma väga loodan, et 25 aasta pärast on Eesti riigis hea elada ka nendel, keda ühiskond peab toetama, puuetega inimestel, teistsugustel inimestel. Ma väga tahaksin loota, et nad saavad siis öelda, et ka neil on Eestis oma koht ja hea elada. Ühiskonnana me õppime olema hoolivad just siis, kui me hoolitseme ühiskonna kõige nõrgemate eest. Ja muidugi kindlasti juba täna on tegelikult Eestis hea elada lastel. Ma olin UNICEFi koosolekul ÜRO-s
ja seal oli suur tabel seina peal, et mida üks hea riik teeb oma laste heaks. Ja seal oli väga palju sellist, mis meil on olemas ja tegelikult täiesti elementaarne. Seal oli lasteaia võimalus, seal oli lasteaiatoit, seal oli koolitoit, seal oli see, et kõik lapsed käivad koolis, seal oli see, et tüdrukud käivad ka koolis. Seal oli väga palju asju, mille peale meie üldse ei mõtle, et meil on see kõik täiesti isenesest mõistetav. Väärtustame seda ka, mis meil on ja arendame seda, mis meil on. Tere, mina olen Evelina Andreeva, 7. klassist ja Tallinna Uismäe Vene Lütseum. Ja tahaks teil küsida, kas Eestis on probleemid meie emakeelega ehk eesti keelega? Tunnetuslikult natuke on. Mulle tundub, et inimesed loevad natuke vähe raamatuid. Ja seda on, kui nad kirjutama hakkavad nende lauseehitusest ja sõnakasutusest kuulda. Et kui inimene kirjutab ühes lõigus 7 korda ilus, siis paneb see mõtlema, et võib-olla ta ei tea, et sellele sõnale leidub ka päris palju toredaid alternatiive, mis võib-olla täpsemaltki kirjeldavad seda, mida tegelikult on tahetud öelda. Kena, särav, hästi palju võimalusi on. Ja see on küll probleem. Ja kahjuks nii on, et võib-olla ei tundu need 20. sajandil kirjutatud Eesti kirjanduse suurteosed alati kõige huvitavamad, aga lugeda tasub kas või just nimelt selle keele pärast, keele ilu pärast. Ja luuletusi peab ka lugema keele ilu pärast, sest luuletus on just see, mis kõlab. Kui seda ei tee, siis ma kardan küll, et see eesti keel, mida me räägime, võib olla sünonüümidest vaesem ja natuke õnnetum. Ma loodan, et nii ei lähe. Ja praegu veel viimane küsimus siit ruumist, siis läheme tagasi interneti teel tulnud küsimuste juurde. Tere, Marika Pääbus, Tallinna Uismäe Vene Lütseum. Olen eesti keele õpetaja. Ja võib-olla selline eellugu siia. Me rääkisime eelmisest sajandist. Minu ema tuli 1959. aastal Siberist ja oli rahvuselt türklanna ja õppis ära eesti keele. Mida mina kui õpetaja või meie kui eesti keele õpetajad teises koolis või nii-öelda venekeelses koolis saaksime ära teha selleks, et õpetada selgeks eesti keel? Ma arvan, et nii teie kui ka teistkeelsete kodude laste vanematel ei ole paremat abinõud kui Eesti lapsed. Suhelge palun. Ma usun, et teil on sõpruskool ja ma usun, et teie lapsed suhtlevad omaealistega, kes on eestikeelsed. Ja ega midagi paremat ei olegi. Eriti tore on, kui õnnestub juba suhelda lasteaias, et lasteaias on lapsel võimalus omandada eesti keel. See tuleb ise enesest. Minu poeg alustas eelmisel aastal vene keele õppinguid ja ta oskab prantsuse keelt ja inglise keelt lasteaiast ja koolist. Ja ta ütles, et ema midagi on viga, et noh, see ei tule nagu ise enesest. Aga lapsele ta tuli ise enesest, sest sellepärast tema jaoks ongi täitsa võõras see, et kuidas saab keele õppimine olla raske. Ärme lase seda aega raisku minna, kui laps on veel pisike vastuvõtlik. Nii, aga läheme siis nüüd jälle tagasi nende küsimuste juurde, mis on meile interneti vahendusel laekunud. Aitäh kõikidele väga suure hulga küsimuste eest ja loodetavasti leiavad ka paljud nendest, kelle küsimust me ei jõua siin esitada, leiavad enda küsimusele vastusega nendest teistest vastustest, mis on antud, sest paljud teemad ju mõistagi korduvad. Aga kui väga ikka jääb midagi krippeldama, siis kirjutage pärast meile ja siis ma vastan e-maili teel. Küsin praegu küsimuse, mille on esitanud Richard Patspak. Mida teha, kui õpetaja on ilma asjata kuri? Ma arvan, et seda on palju küsida lapselt sellepärast, et tegelikult on ju õpetaja suurem ja targem, aga kui suuta jääda rahulikuks ja kas või pärast seda, kui õpetaja või ka kodus ema, sest eks me kõik ju läheme aegalt ikka natuke kurjaks, on sellest üle saanud ja siis minna ja öeldagi, et õpetaja, ma olin kurb, sest minu arust te tegite mulle natuke ülekohut. Äkki see aitab. Kodus ma arvan, et aitab kindlasti. Anneli Riisalu Kullamaa keskkoolist on küsinud tegelikult mitu erinevat küsimust tehnika arengu kohta. Võtan selle need kokku siis sellesse küsimusse, et kas tehnika areng võib saada meie ühiskonnas ka probleemiks? Ta toob just silma välja, et äkki muutuvad inimesed vähem sotsiaalseks või see ei arenda nende füüsilisi oskuseid. Tehnika areng võib olla probleem küll. Ühest ma rääkisin sellest, et meie sotsiaalsed süsteemid saavad toetuda maksusüsteemile, mis arvestab töö tulevikuga. See on üks probleem kahtlemata.
Teine probleem on tõesti see, et kui vana aja inimesel ei olnud seda muret, et ta ei oleks saanud piisavalt liigutada ja piisavalt raskeid asju tõsta, siis meie probleem lihtsalt juhtub olema vastupidine. Järelikult tuleb nüüd eraldi tegeleda siis selle poolega ja sotsiaalsete oskuste arendamisega. Aga tehnoloogia ei ole, ka tehnika ei ole selles mõttes kunagi ainult probleem, et on alati ikkagi ka võimalus, nagu me ka enne rääkisime. Nii et minu arust ei tule piirata tehnoloogia kasutamist või tehnika tarvitamist. Vastupidi, me peame õppima seda kaasama oma ellu ja siis tegelema nende kõrvalnähtudega, millega tõepoolest tuleb tegeleda. Timo Kuressaare gümnaasiumist. Miks tõstetakse pidevalt aktsiise? Kas selleks, et käidaks veel rohkem välismaal? Tegelikult on aktsiis ei ole eelkõige riigieelarve täitmise vahend, kuigi selline mulje võib mõnikord jääda. Aktsiis on signaal ühiskonnale, mida poliitikud tahavad anda. Ja see signaal enamasti on ärge tarvitage või tarvitage vähem. Sõitke ökonoomsema autoga, ärge jooge ja ärge suitsetage. Need on need signaalid, mida ühiskond tahab anda. Ja me korra juba mainisime seda, et meie palgad on tõusnud mitmeid kümneid kordi viimase 26 aasta jooksul. Aktsiis peab alati olema nii kõrge, et ta mõjuks ühte moodi, et see signaal jõuaks ikka kohale. Aktsiis ei saa jääda maha sissetulekute kasvust, siis tema signaalina toimiv mõju kaob. See on tegelikult aktsiisi filosoofiline mõte, mitte riigieelarve täitmine. Ja sellepärast peavad meil aktsiisid enam vähem niimoodi ka tõusma, et kui meie sissetulekud tõuseks, siis signaal ühiskonnale püsiks. Ja ma arvan, et see on nüüd meie viimane küsimus täna. Keitlin Pajo Kabala lasteaed põhikoolist on esitanud ka väga palju küsimusi. Valisin neist ühe välja lõpetuseks. Mis on eestlaste kõige halvem ja kõige parem omadus? Kõige halvem omadus on seda küsida. Kas eestlastel kõigil, kas meil on üldse mingisugune ühtne omadus? Jah, me kõik räägime eesti keeles ja loodetavasti armastame kõik ühte moodi eesti kultuuri, aga meil on kõigil ka hästi palju erinevusi. Mina arvan, et üldistada üldse kunagi ei maksa mitte üheski sotsiaalses rühmas. Et jah, me võime teha rõõmsaid üldistusi ja öelda, et valdavale enamustest meile meeldib laulupidu, aga mõnedele jälle üldse ei meeldi ja see on ka täitsa okei. Et minu arvates ei ole olemas head eestlase omadust, halba eestlase omadust. Kõik on väga toredad eestlased ja mina armastan kindlasti kõiki eestlasi sellistena, nagu nemad on. Aitäh küsijatele, aitäh vastajatele ja sellega ongi meie koolitund lõppenud. Aitäh!